MeghalayaPost.news. Unong yelam bahakli do jong kaseng le no Hamas Ismail Haniye ula syak penyap no hane ka step ngap ringkat batwei nong pahara kat bau dang yo Thiah Lyngngai haga jekasa ke bagat pang jong sipai ula chong thaj no ke badan haga Nongbah Tehran jong kari Iran kani ge jing syak penyap jong Ismail Haniye la pentikna daka Iran Revolutionary Guards ke badai katrat sipai jong kari Iran la yatho bagate ge jingja ka tang hadien katto kat ni genta bo te nong ilam ka Hamas ula dep wan simenta ha ke jing pen bam sma yu president matmai kari Iran Masud Pezeshkian na kalyang kari Israel wat hadien babon bakila keno bakadai maka badan keti halo ke jing penyap yu te he kanong ilam ka Hamas handai kamsim la kam setia bakadai maka bajale man pensngap jar halor kani ge jingja kadai ge jingcha penyap jong Ismail kadairu tang hapo arpusa gonta bakari Israel kala Thiah Bom hagrang ba Beirut jongkari Lebanon ban Punjab yu wei na gining lam malakam rim jong kaseng le no Hezbollah yo balatip kerteng kumu Fort Zuk. MeghalayaPost.news.